Mamma mia mi dice attenda quello che l'amore può fa Prima fa cala di peso, po' te può fa pure grassa Ma senza amore che se fa Oh mamma, mamma, dimmelo tu La giovinetta senza amore Pare una pianta senza frutta e senza fiore Quando Peppe sottovoce dice non dareta vi è qua C'ho una cosa tanto dolce dice te la faccio assaggiare Oh mamma, mamma, non ci resisto Risponde a Peppe, ci vengo tosto Ma gusto quella cosa dolce che più dolce non c'è Oh mamma, mamma, non ci resisto Oh mamma, mamma, non ci resisto Ma richiesto Vanno troppi da sceughegno, fino a ora i canzà, fior del rifiglio. Venite qua che si racconta. Quale? Ve lo racconto io, quale? No, la mia è bella, sentite qua. Venite, femmine. Lo sapete? Lo sapete quello che ha fatto la moglie del siciliano, quello che abitava a Monte? Lo sapete? Beh, io manco ve la racconto, perché è una cosa che non ce se crede. Beh, questa senta dire ne ande e va, pia e lo fa cornuto al marito.